Próxima detención, Plaza de Gaña. Estaremos detenidos por más del tiempo normal de la estación. Por su atención, gracias. Estación Plaza de Gaña, lugar de combinación con línea 3, al descender hágalo con sus pertenencias. No olvide bolsos y carteras, por favor. Próxima detención, estación Simón Bolívar. Estaremos detenidos por más del tiempo normal de la estación. Por su atención, gracias. Que se fue los Nike y se encerraron en el lugar. Miguel